Hello guys, this is Donoram Yakcho and welcome back no joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Khe phai di, tini no chung chini nailai phi na video sta, tini bo video so khe ang nono phnuhkhouh nai, brekhe ye chung chini Tripura Gramin Bank ni IFSC code kta bai, akhe MICR code rao no chung brekhe rutuhkhouh la nai chini mobile smartphone bai internet nching yo hingmo ma topics no tui ye se, tini ang nono bo video so phnuhkhouh nai. Hing khe chung si ou, je chini Tripura Gramin Bank ni IFSC code rao, je Punjab National Bank bai merge ongpaimo ni yakgo paha sláipai ha hing ye. Hing khe Punjab National Bank bai merge ongmo bank rao khe chini Tripura Gramin Bank, United Bank of India, akhe tre Oriental Bank of Commerce, abo bank rao khe paha taoh wo Punjab National Bank bai se merge ongpai ye thanng ha. Khe abo ni baoh panda wo je abo ma bank wo je account tongnai rao le nrao ni janja ni IFSC code ongthou ba tre samung nangmo MICR code ongthou, abo rao paha nrao sláipai ni nang nai. Hing khe nrao ni skang ni IFSC code rao le nrao ni taoh le abo bai le ong ya nai. Khe taoh wo Punjab National Bank bai merge ongpaimo ni yakgo paha nrao ni IFSC code bai akhe tre MICR code rao paha sláipai ya ha. Hing khe abo IFSC code kta rao no le chung brekhe rutuhkhouh la nai online chini mobile smartphone bai taoh wo chung nailai na. Akhe je brouh je branch wo thanng ye visit khe ye collect khe lanai rao le already sipai ye pho no tongnang khna, khe maikhouhpai pho no tongnang khna. Arpho je brouh thanngslai ya kho khe ye branch wo thanngslai ya kho, akhe si ya kho khe ye ong tongnai rao le nrao ni IFSC code kta simai ya pho ongphi ye tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no bo video so phnuhkhouh nai, brekhe ye chung rutuhkhouh la nai chini IFSC code kta. Khe phai di, taoh chung nailai na, brekhe ye chung bro wo thanng ye rutuhkhouh la nai. Hing khe chung chini Tripura Gramin Bank ni IFSC code kta naituh nai ni baoh panda wo, rutuhkhouh nai ni baoh panda wo, poila wo chung chini Chrome browser wo ma choung nai, bo nai di nrao nai nuh khna, bo Chrome browser. Khe bo Chrome browser open khe nai. Chrome browser open khe pai khe boro search khe di Tripura Gramin Bank hing ye. Khe ang taoh wo soi nai Tripura Gramin Bank. Tripura Gramin Bank hing soi di, soipai khe search khe di. Bono bodei khe soi ye search khe di, hing khe search khe ri ha. Hing khe search khe pai khe nai di. Boro wo bodei khe gbangma website phai nai, bodei khe gbangma site phai nai. Hing khe nrao bro thanng nai, ang nrao no sakhnari nai. Jang tola wo phaikhlai di sisa, tola wo phaikhlai di. Tola wo phaikhlai khe nrao bo nai nuh khna, nai di bo Tripura Gramin Bank Home hing ye tong ou. Khe bo www.tripuragraminbank.org. Bo ma site no nrao ma hah nai. Khe phai di taoh boro click khe ye chung hah na, bo Tripura Gramin Bank no. Khe boro click khe ha. Click khe pai khe bodei khe page phai nai. Bono nrao zoom out khe di, bono steh ri di. Zoom out khe di. Khe zoom out khe pai khe nai di bodei khe page phai khe boro khe chung IFSC code kta rutuh nai ni baoh panda wo tma ma khe nai. Jang msuh kau bai nrao nai nuh khna, jang msuh kau bai gbangma option tong ou. Khe bono ang taoh zoom khe nai. Bono zoom khe phnuh nai. Bodei khe zoom khe ha. Zoom khe pai khe nai di, bo branch locator hing ye tong ou bo keha. Bo branch locator hing ye tong ou, khe bo branch locator mo wo click khe di. Khe taoh boro click khe ri ha. Click khe ri pai khe, taoh chini next page wo thanng nai. Nai di next page wo khe bodei khe phai ou. Bo next page wo bodei khe phai ou. Hing khe bo next page wo khe nai di boro. Boro nrao ni buktui district nrao boro nrao select ma khe nai. Nrao ni janja ni district, nrao ni bank account buktui district wo tong, abo nrao ni district select khe la di. Hing khe taoh ang for example North Tripura no khe phnuh nai. Khe bo North Tripura select khe ha. North Tripura wo click khe ye. Hing khe nai di, boro je North Tripura wo Tripura Gramin Bank, Tripura Gramin Bank ni branch tongmo suh le paha boro wo abo zaga ni mmung baihkhouh nai. Hing khe boro nrao ni branch ni mmung select khe di. Boro ang branch ni mmung select khe nai. Khe boro nai di Jampui Hills, Monpui, Dosda, Kanchanpur, Khedaksora, Damsora, boro paha ni tong ou. Hing khe taoh wo ang Kanchanpur no nai nai, bo nai di Kanchanpur branch ni nrao nai nuh tong na, khe bo Kanchanpur branch mo click khe nai. Hing khe Kanchanpur branch mo click khe khe nai di, boro totally paha je samung nangmo nrao boro nuh nai, bo nrao ni IFSC code kta nai di bo, zoom khe phnuh nai. Bo IFSC code kta ong ha PUNB0RRBTGB. Bo khe IFSC code kta se, khe bo nai di MICR code pho 799802610. Bo ong ha. Bo khe chini IFSC code bai, akhe chini MICR code. Hing khe bo tre branch ni mobile number, telephone number, email ID rao pho ri tong ou, nrao samung nang khe contact khe mai ou. Abo mobile number, email ID rao bai pho krunglai ye. Hing khe bodei khe ye chung paha branch ni rtuhkhouh ye lamai ou, nung nrao je thing district wo pho tong di, je Tripura manang ni paha ni boro wo nrao rtuhkhouh ye lamai ou. Hing khe ang boro nrao no sa nai, nrao ni IFSC code le maha slái yagmo kroi nai, nrao je thing district pho ong di, paha same se ong nai, bo PUNB0RRBTGB. Bo ma se nrao ni Tripura Gramin Bank ni IFSC code le, taoh ni IFSC code kta le ong nai. nrao ni je thing bank ni, nrao je thing branch ni account phone tong di, nrao je thing district ni phone tong di, arpho IFSC code le bo joto no se thanng ha nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao boro naichom naima khe nrao ni bo MICR code rao, BSR code rao bo tre tre kma tong, abo rao no sa naichom ye nrao collect khe la di, note khe la di. Hing khe bo ong ha Kanchanpur ni, khe tre nainai khe nai di bo Khedachora branch bo ang nrao no khusai nai, Khedachora branch wo click khe ha. Hing khe boro pho nai di, bo same se nai di, PUNB0RRBTGB. Bodei khe IFSC code le pah se thanng ha nai. Khe boro wo nrao ni je nangmo, nrao buktui yo nai di bo sahka wo pho. Bo sahka wo pho tong ou. Boro nrao ni buktui district select khe di. Boro Dolai hing khe Dolai, Gomoti khe Gomoti. For example, taoh ang Gomoti, Khowai, sorry, Khowai select khe nai. Khowai yo select khe ha. Khowai yo select khe khe nai di, boro Khowai yo je Tripura Gramin Bank ni branch buktui buktui zaga wo tong, pah ha so khe ou. Khe nai di bo Mungia Kami branch tong ou, Teliamura branch tong ou, hing khe tre bo Moharchora branch tong ou, South Pulinpur tong ou. Hing khe ang je thing branch no pho nangtho, taoh khe ang nrao no khusa nai, nai di bo Mungia Kami branch bo poila ni, bo no ang khusa nai, boro click khe ha. Boro click khe khe nai di totally pah ha boro nuh ha BSR code, BSR code boro mention khe ya kho Mungia Kami branch rao ni. Khe nrao nrao ni branch wo contact khe ye bo nai di, mobile number rao ri tong ou, email ID rao, nrao branch wo contact khe ye sung lamai ou. Nrao ni BSR code nrao samung nang khe, khe MICR code no ha sing khe, bo nai di 799802541 bo nrao ni MICR code. Hing khe nrao ni IFSC code no ha bo PUNB0RRBTGB. Bo khe nrao ni IFSC code taoh ni kta, Punjab National Bank bai merge ongpaimo ni yakgu wo ni IFSC code se. Khe nrao ni IFSC code le bo no, nrao joto je thing district pho ntho, je thing branch pho ntho, Tripura Gramin Bank ni ha sing khe bo ma IFSC code no nai joto ni. Khe nrao bodei khe nrao ni smartphone bai online yo nrao rutukhouh lamai ou, nrao ni janja ni branch ni IFSC code bai tre samung nangmo MICR code khe tre branch ni contact number rao kma rao, abo dei ma rao pah ha nrao online chi yo rutukhouh lamai ou. Khe tini ni videos le basuh no, nrao no ang bo sakhouh khnari nai man baoh panda, nrao no siri yag nai man baoh panda, bo sra sisa videos ma snam se. Khe tini le basuh no kathaoh gra na, nrao bo videos wo samung chuhmo rao mai ha sing khe videos no like khe di, khe tre channel song pho subscribe khe tui di, buskang wo bodei samung chuhmo videos rao maisao nai ni baoh panda. Khe malai phi na buskang videos wo, tini le boro no kathaoh gra na, joto no khakchang ha.